Ikamatha video ya msiku wa lero mukhala mutadziwa mbiri ya Jane Arthur. Kuti Jane Arthur ndi ndani nanga iyeyo kwenikweni amapanga zinthu zotani. Musiku wa lero mundilole kuti tingoyang'ana mbiri ya moyo wake mwachidule komanso mo zinthu zokhazo zimene zili zofunikira kwambiri. Jane Arthur amene ndi Justice Dr. Jane Arthur anabadwa pa 11 Oktoba mchaka cha 1955. Iyeyo anabadwira ku chipatala cha Nkhoma ku Lilongwe. Iyeyo ali ndi ma degree okwana atatu okhuzana ndi zamalamulo. Yoyamba anayipeza kuchokera ku University of Malawi. Iyeyo alinso ndi masters degree komanso degree ya udokta pa zamalamulo makamaka omenyera ufulu wa anthu, imene anayipeza kuchokera ku University of Nottingham kumeneko ku England. Jane Arthur ndi jaji oyamba komanso wamkazi kukhala ndi PhD. Ali ndi ana awiri amene winayo ndi lawyer komanso winayo ndi mbusa. Mchaka cha 1978 Dr. Jane Arthur anayitanidwa ku UK kumene anakakhalako zaka zokwana 4 kumene anapezako experience yoona zamalamulo. Mchaka cha 1997 anasankhidwa kukhala jaji wa khoti lalikulu la Malawi ndi president wa nthawi imeneyo Bakili Molozi, ndipo wakhala ali oweruza kwa zaka zokwana 22, ndipo anakhala oyamba komanso wamkazi kukhala attorney general kuchokera mchaka cha 2006 mpaka na 2011. Anakwezedwa kukhala mlangizi wa mkulu kwa zaka zokwana 10. Jane Arthur anakhala mkulu wa bungwe loyendesa zisankho la MEC pa chisankho cha 2019, ndipo udindo umenewo udausa zionesero komanso mkwiyo wa Amalawi ochuluka pamene ena amayikira kumbuyo Jane Arthur ndipo ena anadana nawo m'mayo yokamba ka zolakwika zimene zinapezeka pa zisankho zimene anthu ankafuna kuti iyeyo atule pansi udindo, koma gulu lina la azimayi limene linali pambuyo pa Jane Arthur amene ankalisogolera ndi Saudi White komanso minister wa gender mu nthawi imeneyo Mary Navicha, ponena kuti kuwachosa Jane Arthur kukuonesera kuipa mtima komanso